الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها المشاهدون والمشاهدات من المسلمين والمسلمات. D pẽgda Wẽnnaam b ning sẽn sõm ne pẽka baas neer be neb nins sẽn zoet Wẽnde bee n pa sõm n maan n wa mikame tɩ yaa wẽgem mens rãmba lagm n tar dãmba d poor d kot Wẽnnaam t'a salle la a tɩlg kõ Nabi Mohamade ne a zak rãmba la a sahabsi la ned sẽn wa n dɩk vũunã ne manegr n tʋg n tãag dĩndolb daar wẽnna kẽer fãa gill pʋgẽ beene. Kot Wẽnnaam t'a maan gũudum yɩ a shaitana la sɩt Wẽnnaam le maana segl sõngo tɩ leb n na n paam taaba n le tẽeg taaba sẽn ta tõkre ne wala arzẽna sɩfa, arzẽna yelle, arzẽn ninga fãa gill sẽn sogende pagr rao sẽn sogend n baoodã wã tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lokdo tɩ hadis waame n wi tɩ fo sã n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ fo arzẽna, Wẽnnaam kɩtdame tɩ arzẽna leke a lek n yet tɩ me kotame tɩ fo n paam kẽ rĩnga wẽnna lokd ne arzẽna, wẽnna lokd ne arzẽna kɩt nabiyaam tɩ sã na n kosa bɩ kosi firdausa, kosi capital wã tɩ be wala tʋg n tɩ yɩɩd fãa gilli, wẽnna lokd fãa gilli. Wĩndgame tɩ tõnd sõsga yaa sõsg 15 la sẽn da looga, sõsg 15 la sẽn da looga, da looga tõnd da gomame n ta tõk ne wala arzẽna menga yũuga, yũ ning sẽn be arzẽna pʋgẽ wã da goma yẽnda la rũndã Wẽnnaam sak logr poore yaa sẽn ta tõk ne wala arzẽna menga a tɩɩsa, tɩɩs ning sẽn be arzẽna pʋgẽ wã. Ya sɩd tõnd da goma sẽn da loogã n wilgi tɩ tɩɩsã menga Wẽnnaam maaname tɩ tɩɩsã a fãa yaa ne sãnem la Wẽnnaam sẽn naana wã, tɩɩsa a yẽga a wila la raadã a fãa gill yaa sãnem tʋg n tãag tʋg n tãaga vaada fãa gilli la sẽn na n paas yẽnda zugu Wẽnnaam naam yɩ wagle a yaa la gaf kẽngã pʋgẽ tɩ wa ashabu lyamin ma ashabu lyamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. A yaa la wotone sẽn yɩ suratu Waqia pʋgẽ. A yaa la wilgame tɩ sẽn paasde tɩ wa ashabul yamin tɩ rɩt n zãma wã, parce que alkiyaoom daare nebã na n yɩ groupe yiibu, yaa mumin dãmb groupe ne kɩf dãmb groupe ne kɩdmã tɩ mumin dãmbã na n zĩnda rɩt n wɛɛngẽ, arzẽna koam na n yɩ lebg n zĩnda rɩt n wɛɛngẽ, bugum koamba bãmb yaa goabg wɛɛngẽ la bãmba sẽn be wã ne kɩdmã tɩ Wẽnnaam kõt tõndo sẽn da tõk ne wala alhaala sẽn na n yɛ ya wala Wẽnnaam taka alkiyaoom daara a foto wã n na n wilg tõndo tɩ wa ashabul yamin tɩ rɩt n zãma wã ya wa tõnd zĩig gɛta lame rɩt n zãma wã ma ashabul yamin sokd fo Nabi Mohamade ana wilg fo rɩt n zãma wã ãn dãmb la rɩt n zãma wã tɩ Wẽnnaam bas n yeele fi sidrin tɩ rɩt n zãma wã b bee mugundg tẽngr, b bee mugundgi, mugundga makhdud, mugundg ninga tɩ pa sẽn tar gõose maana Wẽnnaam maaname tɩ b na n paam sẽn yi tɩɩsã pʋgẽ b na n paama mugundg n be be tɩ b na n paam tɩ mugundgã a gõosã zĩisi lebga tɩ-biisi. Fo sã n tʋm fo nuga, fo sã n tʋm fo nugã pa na n wʋm gõog kibare la fo na mikame tɩ dũni mugundgã fo sã n data menga n yãka a biisã n dɩ rẽnda fo bao raoog n paame tɩ lu maan tɩ na maan ning ninga tʋg n niimã t'a roo maaf tɩ f nog n dʋʋ tẽngã la wãnde pa wotone Wẽnnaam teka lebga yella d kɩdmã t'a bas n yel yaa tɩ wa zillin mamdud wa talhin mandud sẽn le na n paas n leb n yɩ arzẽna tɩɩsã pʋgẽ wã leb n waa ne mauz banande tɩ tɩɩg n be be a forma a manesmã a naanega a wõnda banande tɩ bãngdbã yetɩ yaa banande, a yʋʋra yaa banande n talga, yʋʋra yaa banande tɩ t'a man a sẽn bɩ. A tɩ-biisã sẽn sik modẽ ninga, a forma ne dũni kaanle tɩ-biisã sẽn sik modẽ ninga, yaa yembre. A ne dũni bãnanda sẽn modẽ ninga, yaa yembre. Yẽna Wẽnnaam leb n sogl n na n kõ-ba bas leb n yeel yaa وظل ممدود la maasem sẽn tus n tees. Y maa n ges tõnda goma waa yã wã zugu wĩnig tɩ maasmã n sɩf maasã modẽ ninga tɩ wĩntã sula ka be a zug ye, wĩntã sula pa be maasem wɛ. Fo pa kẽer maasmã tẽngr yã tɩ wĩntoog tagmã se fo n kẽ wã yaa fo n kẽ roog pʋga yaa bĩm kẽngẽ pakete. طيب, bas yeel yaa وماء مسكوب la koom sẽn pʋdgde, koom sẽn pʋdgde. Tõnd la leb n gom sẽn dokande n togs arzẽna pʋga bõn-yũudi wã yaa model nĩnsa yaa naase, yaa rãam la sɩɩdo la biisnaare la ko-zaalle la a pʋgẽ fãa gilli sẽn minaasd be be lame ko-rãmb sẽn minaasde. Wẽnd sẽn ning wã tɩ n kɩt tɩ b minaas n kõasd koamba yẽ leb n be be lame la ka wa sẽn gomda yaa kooma, tɩ yaa kooma n be be sẽn pʋdgde. La mikame tɩ kooma sẽn pʋdgdã, a yẽgra mengã yita Firdawsẽ wã. Kooma mengã yẽgra yɩ ne tɩɩsã yẽga fãa gil yita Firdawsẽ wã bɩ la ka bɩ talla. Donc t'a yaa wala mosã n servr arzẽna bõndo, arzẽna rota tɩ yaa wala bõe, tɩ yaa wala tõnd me sẽn be dũni poor zu-kande tɩ fo me sãn tak kooma wa n kẽes zakẽ wã la tara centrale wɛ, kʋʋmã tara centrale le sãn yaa ONUA la centrale la sẽn be wã la a kẽe ned fãa zak pʋga, kẽe ned fãa gilli zak pʋga. Donc me yaa wotone, a bilgr bal la wotone. طيب, donc yaa koom sẽn pʋdgde. Kooma me fo sãn na n yõ goble ning fo sẽn tall n yũ wotone, fo sãn yãk goble wã n yũ wotone, rẽnda lebgra sadame tɩ bõe jetable lobgdem, yẽnda lobgdem yẽ paood fo nengẽ. Rẽ me ko-tɛɛgã meng wotone b naga b tʋm hala ne moẽ ne sãnem la b tʋm ne bagete. وفاكهة كثيرة leb tɩ bas n yeel yaa tɩ biis kobg toor-toor sẽn yaa wʋsgo. فاكهة tɩ biis kobg toor-toore sẽn yaa wʋsgo, tõnd sẽn na yã, tõnd sẽn mia la tõnd sẽn na pa mia, tõnd sẽn wʋma yʋʋra la tõnd na ka wʋma yʋʋra, woto n be be. لا مقطوعة la na n mikame tɩ biisã a pa tar wakat n wãade ye. Tõnd na pɩʋʋgã yã me zug mensa a pa tar wakat n wãade ye. Fãa na n kẽ wala dũni kande, y gafara, y gafara, ãn na kẽ dũni kande tɩɩsã sẽn kõt biisã tara wakat n wãade tɩ sã wa get wakat kãngã tɩ kãngã ka be ye. Sãn dɩk wala bilgri wala mam sãn ne wala mango wakat sã wa ta fo neem t'a wakata taam la tara période tɩ t'a wakat tɩ sã wa fat n gẽesa mangr woto mengã yã ne f nif woto n pa tõe n yɛ la zẽng ka wotone. La yẽ kɩlem tɩ Wẽnnaam kõt kibare لا مقطوعة tɩ arzẽna pʋga pa wãagde ولا ممنوعة a ka wãagda wakatã ولا ممنوعة pa wat n beeme wakat ning n pa bee n ye tɩ mosã wakat kãngã wã tɩ bi-kãngã kõbga a le ka bee a saam la Wẽnnaam nengẽ ka be arzẽna pʋgã yẽ soaba ka be. طيب, woto la Wẽnnaam sogl yã na n kõ rɩ zãma wã fo kõ n gese fo bee yɛ kõ Wẽnnaam n zĩnd rɩtɩng zãma wã la rɩtɩng zãma me sẽn tõe n paame ya nabiyaamã عليه الصلاة والسلام sẽn kõ tõnda ya yɛla tãabo ya fo maneg sogda n zems nabiyaamã sẽn zogla la fo tʋʋm ninsi n zems nabiyaamã sẽn sagla la fo loe sũurẽ wã n zems nabiyaamã sẽn wilg loɛɛg ninga dĩinã gilla loɛɛg fãa gilli a taaba pa yelb yene ye, a pa yɩɩda yɛla tãabã ye. Fo sã n tʋm woto bala أصحاب اليمين pʋgẽ wẽnd sagr poorẽ fãa kẽedame wẽnna kẽed fãa gill pʋgẽ beene. طيب, tɩ d sãn lebg n na n yibe mosã wã aya Qur'an yɛla wotonde, d sãn lebg n na n yi beene na n ges wala hadis sẽn wa zugu. Hadis yem tɩ bõe: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولون أن الله لينفعنا بالأعراب. Nabiyam sahab sã yɩɩme yɛtẽ yaa tɩ Wẽnnaam nafda bãmba, Wẽnd kõta bãmba fayda, Wẽnd kõta bãmba vẽenem, Wẽnd kõta bãmba ko fasengo ne weoog n laar rãmba sẽn ning wat tẽngã pʋgã. Yãmb na neb nins sẽn vʋɩ village rãmbã wã mikdame tɩ bãmba pʋ-tẽerã ne galo tẽng na pa yembre b tagsa neb keso rãmba b sogsgã la b manesmã la b yɛla fãa gilli muamalata gilli ne tẽngã rãmbã pa yembre, tẽngã capitale wã pa yembre. Donc kɩdame tɩ bãmba sã n wa yi weoogmã sã n wa bãmba sã n na n sok sok ninga pa tak la b sokdẽ kɔa. Sãn na sokd wala tɩ nin vɩla vɩla nebã yit vɩla rãmb wa n sok n sõs n niisã yell n pa tɩ sek sokre t'a sokde maa yell ninga zoe nif n be sokraã tɩ ned pa tõe n sok kɔa sã n pa ne jamvɩɩla zoa n tõe n soka n kɩ tɩ sa laab rãmb ne tɩ bãmba tɩ laab rãmba tɩ weoog laab rãmba wat n nafda bãmba ne b sogsgã buudu n kɩ t'a yeele b sogsga tɩ أقبل أعرابي tɩ sẽn na n sɩdg yella tɩ weoog n laarb n togl n wa bãmb man dĩinã mik tɩ bãmb zĩnd nabiyaamã. Bon, yẽ sẽn wa bala fo mikame tɩ yẽ zogdã a comportement wã ne tẽngã sẽn be ne nabiyaam wakat fãa gilla pa yembre fo get tɩ waoorã pa yem sẽn waoog nabiyaam wã ninga pa yembr kɔa sãn tɩ sok kesem yɛsa ka yembr ye laarbã sẽn wa wala a yɛɛl yaa فقال يا رسول الله sãn ta wala tɩ yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma ذكر الله في الجنة شجرة مؤذية tɩ yẽ gesem la Wẽnnaam waa ne tɩɩg yell n gom arzẽna pʋga la yẽ mikame tɩ arzẽna pʋga tɩ kãngã buud sã wa be be yaa alhaale tɩ parce que tɩ tɩɩga mengã namsda neda tɩɩga mengã a namsda neda fo sã tɩ n pẽneg tɩɩga n yãk bũmbu a namsda fo tɩ bõe yĩnga tɩ وما كنت أرى في الجنة شجرة تؤذي صاحبها tɩ yẽ ges arzẽna pʋgẽ tɩ yẽ pa ne bõe tɩɩga sẽn namsda soaba n tʋg n ta wala sẽn na n yɛla soaba ye tɩ nabiyaam soka قال صلى الله عليه وسلم وما هي nabiyaam soka tɩ yaa tɩ bʋgo aw tɩ yẽg n be be tɩ fo ne n t'a namsda nebã arzẽna pʋga yaa tɩ bʋgo tɩ laarbã yeele قال السدر tɩ mugundga tɩ yaa mugundga. طيب، فأنى له شوكا tɩ ada tara bõe a tara gõose ya sɩd me yaa sɩda fo sã n ges mugundga a ra wa bõe wille gilla fãa gill yaa gõose nug pa tõe n tʋme. طيب، قال nabiyaam lɛka n yeel yaa أليس الله يقول في سدر مخضود yaa sɩda fo sẽn wa n koa ninga yaa sɩda la fo pa kelg tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ mugundg n be be n pa tara gõos la tɩ mugundg n be be pa tara gõos la a yela lagrb wotoonde tɩ Wẽnnaam yãka bõe Wẽnnaam yãka gõosã zĩisi yãka gõosã gĩisi فجعل مكان كل شوكة ثمرة n maan tɩ gõa zĩig fãa yaa tibil n be be gõa zĩig fãa tibil n be be kɩd dere saka wã fãa na n dɩk nugã na n tʋb n na n yãke pa na nams f ye tõnd la sẽn tog sẽn loog pĩnd tɩ arzẽna pʋga tɩɩsã yẽga be yĩngri tɩ vãada ne tɩ-biisã sɩgl n sigi la fo na n mikame tɩ mugundgã tõnd sẽn gom mugundg yella yaa sɩ tɩ yaa yʋʋra yaa mugundga la pa yembr wa a ne dũni rẽ wã pa yembr ye fo sãn deng n ges sãn mik tɩ sãn na n yɩ wala dũni rẽ wã na n mikame tɩ biisã yaa bãoonego dũni rẽ wã biisã yaa bãoonego sã n pa wala développement sẽn wa wat b kell n na n maana gerfaasa mosã maana gerfaase maan tɩ mugundgã biisã lebg bɛd-bɛda wala tɩ neb nins sẽn me a gerfaasã maanega tɩ biisã sãn dɩk n tõe n dɩka biisã bilgrime ya wala taamde bii ning tõe n taa wala taam bilgri n yaa gerfaasã p maana la a zẽna pʋgã neng wã bellmã yɩɩda yẽ noor bʋg-bʋgo bellmã bila sẽn na yɩ moana ninga a yɩɩda yẽnda noor bʋg-bʋgo rẽ me arzẽna muundgã fo sã n yãka a bila fo sã n yãka pɔgẽ wã bõe bii ka be a fãa gilli yaa pot gilli a fãa gilli yaa pot gilli fo b gete donc Wẽnnaam maanam tɩ ya bõe tɩ yẽgra yaa wotoonde. طيب, n bas n yeel yaa أما الظل sã ne wala n t'a tõk ne wala bõndo maasmã wɛɛngẽ wã hadis waame tɩ nabiyaam yeele tɩ yaa Abi Hurɛra de hadisa a yeelame tɩ إن في الجنة شجرة tɩ be arzẽna pʋgã yaa tɩɩga يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها tɩ tɩɩg n be arzẽna pʋga tɩ so-kẽnda sẽn zombre maana zɔmbda zɔmbd sã n zomb n na n pɩʋʋge bõe pɩʋ tɩɩga maasmã a tõe n maana yʋʋm koabga t'a pa tog n ta tɩɩga maasem tɛke. فاقرءوا nabiyaam bas yeele tɩ karme إن شئتم y sã n dat bɩ karme tõonã b sẽn yeele وظل ممدود tɩ maasem sẽn tus n teese. Woto la arzẽna pʋga maam sẽn yaa alhaal ninga fo gati rẽ me maasmã modɛl la fo sãn kẽ pʋgẽ wa kilim buudu yaa maasem yaa sɩda dũni ka maasmã fo sã n kẽ maam tɩ tẽngr maasem fo na mikame tɩ yaa maasem yaa sɩda la a tara walgo la arzẽna nengẽ wã yaa maasem la yaa bõe yaa maasem la a tara maasem tẽngre tɩ yaa wãna kilim pʋg la fo sẽn be wã pa gati. Donc hadis le waame na n sɩdg yẽnda zugu tɩ yaa Said bn Khudri n de hadisa a yeelame tɩ rao n wa ana rajulan qala ya rasul Allah tuba liman ra'aka wa amana bika. Larba wa ta yeb tɩ yaa yãmb Wẽnnaam tɩ n tʋʋma tɩ tuuba be ne yãmba nabi Muhammad ne ning sẽn yaa yãmba wa amana bika la a kõ yãmb sɩda a yeela nabiyaam wotonde. Faqala nabiyaam yeel yaa tuuba liman ra'ani tuuba be ne ning sẽn yaa maama nabiyaama wa amana bi la a kõ yã nabiyaam sɩda basa yel mosã summa tuuba summa tuuba summa tuuba liman lam yarani liman amana bi wa lam yarani wãta be wa yɩlma noorã tãabo tɩ tuuba be ne ninga tuuba be ne ninga tuuba be ne ninga sẽn kõ yã nabiyaam sɩda la pa yã nabiyaama yaa wala tõnd mosã wa wẽna kẽer pʋgẽ beene yaa wala tõnd neb ninsi tõnd pa yã nabiyaama la tõnd kõ nabiyaam sɩda tʋmda sẽn tʋm a sẽn wa n yel ninga fãa gilli wẽna kẽer pʋgẽ beene la wilgame tɩ hadisa pa sa ye la wakat ning kõ tõnda wakata rɛda saam zĩige tɩ wa tɩ bãnga zĩini kot Wẽnnaam t'a kõ yel-sõmde wa tɩ yõsg zĩini kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maana fãa gil yaafa wakat fãa tʋgd n basar koɛɛga ned fãa wʋsg ne Wẽnnaam kosgo n paam arzẽna tɩ arzẽna pa ned ba yetã n so yaa ne ning sẽn tʋma pa welg ye pa welg buud ye pa welg buudu pa welg kõbgo yaa ne ning sẽn sak tʋʋma yɛla tãabã tõnd n togsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.